Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиеи атерапиеи ринститут 95 шықәса ахыҵит. Аҭҵаарадырра адунеи аҿы зхатә ҭыԥ аанызкылоз аҵарауаҩ Ермолаи Аџьынџьал игәалашәара иазкуп ҳанҵамҭа. 1927 шықәса аус хацыркуп захьӡу афотоцәыргақәҵа аатит аҟазаратә платформа «Гәыма» аҟны. Ацәыргақәҵа азкуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиеи атерапиеи ринститут аԥҵоижьҭеи 95 шықәса ахыҵра. 1927 аус хацыркуп. Ахьӡ ишаҳәо еиԥш, ацәыргақәҵа аинститут ашьақәгылара аҭоурых иадҳәалоуп. Аекспозициақәа шьақәгылоуп адокументалтә асахьаркыратә ҭыхымҭақәа рыла. Ицәырган хатәгәаԥхарала иҟаҵоу аусумҭақәагьы. Урҭ еидкылоуп аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аусзуҩцәеи уи амузеии афотоҭыхҩы Владимир Попови рархивқәа рыла. Аҭыхымҭақәа иаадырԥшуеит аинститут ахаҿра, уаланагалоит ииасхьоу 10 шықәсақәа ратмосфера, иуеилнаркаауеит аинститут ашьаҭаркыҩцәеи аусзуҩцәеи ззыгәдуу, изызхьаауа, ажәакала, ахәаԥшцәа ирзаатуеит аинститут знысыз амҩеи иахьатәи аусуреи. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҭоурых аҿы аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут даараӡа аҭоурых ду змоу, аҵарауаа дуқәа еиҵазааӡахьоу, аартра дуқәа ҟазҵахьоу коллективуп. Иахьа ари аколлектив аизҳара амҩа иануп, аҿиара амҩа иануп, адунеи аҿы ицәырҵуа апроблемақәа, уи апандемиа моума, уи даҽа ачымазарақәа зеиуахк уҭаху, абрааҵәҟьа иԥыршәоит, иҭырҵаауеит, иазлархәшәтәыша амҩақәа рыԥшаауеит. Сара абри аҭагылазаашьа схы иархәаны ирыдысныҳәалоит иахьа гәахәа дула изԥыло риубилеи, ақәҿиарақәа аринахысгьы Анцәа ираҭәеишьааит, ҽаанбзиала игәырӷьо инеилаат. Афотоцәыргақәҵа инаваргылан араҟа еиҿкаан акырӡа аинтерес зҵаз алекциа. Уи даԥхьеит аҭҵаарадырратә приматологиатә музеи аиҳабы Альдона Салаҟаиа. Лара дазааҭгылеит аинститут аартра шыҟалаз аҭоурых. Ишдыру еиԥш, 1927 шықәсазы, нанҳәа мзазы, Аҟәа иазааигәан амшын иаахгылеит аԥасаџьыр мҩангага ӷба «Пестель». Уи иаанагеит ԥшь-мамынк. Убас Аҟәатәи амамын ааӡарҭа ашьаҭакрала иалагеит аексперименталтә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аҭоурых. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба 1927 шықәсазы данаҭааи Аҟәатәи амамын ааӡарҭа центр, иажәақәа роуп. Ҳалагеит аусура, ҳацхыркит аусура. Аԥсуа ҳәынҭқарра ирылшо зегь ҟанаҵоит абри ацентр ацхырааразы, ашьақәыргыларазы. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба дыруаӡәкуп ари ацентр Аҟәа аартразы. Ихадоуп ацентр аартразы аҵарауаа Семашко, Тоболкин ирыбзоуроуп. Хаҭала Лакоба ибзоурала иаатуп Аҟәа, избанзар Москва ирыӡбон, Баҭым акәу, Ермантәыла акәу. Нестор Аполлон-иԥа Лакоба 1927, февраль 4, хаҭала Семашко, нарком здравоохранения захьӡыз иҟаз, ишҟа днеины иаҵаҩуеит аиқәышаҳаҭра Аҟәа ишаадыртхо. Иара ибзоурала анаҩсгьы дырхылаԥшуан иаауаз анауказҭҵааҩцәа, избанзар хаҭала иҿоу Аԥснытәи ареспублика иамаӡамызт иара акадрқәа. Акадрқәа Урыстәыла адагьы егьырҭ Асовет Еидгыла ареспубликақәа зегьы рҟынтә иаауан абра аусура. Нестор Лакоба ибзоурала ара аргылара иалагеит рынхарҭа рҭыԥ анаука усзуҩцәагьы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут ахырхарҭақәа зегьы рҿы аҭҵаарақәа мҩаԥнагон. Ианаԥҵаз ашықәсқәа инадыркны, уаҟа аинститут аҟны аус руан амедицинатә наукаҭҵааҩцәа Троицки, Зильбер, Петров уҳәа. Хаҭала Ермолиева сзааҭгыларц сҭахуп, уи аҿкы чмазара ҭылҵаауан оспа захьӡыз. 1931 шықәса инаркны Аҟәа аус луан. Анаҩс иалагеит нас иду Аџьынџьтәылатә еибашьра 1941 шықәсазы. Аԥсныгьы аҭагылазаашьа хәыҷык иуашәшәырахеит азыҳәаны, ҳара ҳцентргьы хәыҷык иуадаҩхеит, избанзар ирҿарҵогьы маҷхеит, еиҳарак амаамынқәа иҳамаз Қарҭ ишьҭын. Аха Кавкази Аԥсни Аԥсны ахы ианақәиҭха афашистцәа рҟынтә, 1943 шықәсазы Ермолиева Зинаида афронт ҩ-линиак дырхысны, аҭагылазаашьа шыуашәырагьы дааит Аҟәа, абра иҭылҵаауан асовет антибиотик захьӡыз. Хаҭала антибиотик Асовет Еидгыла ирымаӡамызт, Америкаа ракәын измамыз. Ахәра хәыҷык зауазгьы аибашьҩы дҭахар ауан, избанзар аинфекциа ихьны. Ҳара ҳнаукаҭҵааҩцәа рлагала дууп Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы, 1941–1945 шықәсазы, 43 шықәсазы Ермолиева абра иҭылҵаауан, аекспериментқәа мҩаԥылгон, еиҿылкаауеит асовет антибиотик. Лара лыбзоурала, ҳара ҳнаукаҭҵааҩцәа рыбзоурала, ҳара ҳмаамынқәа рыбзоурала еиқәырхан зқьыла ауааԥсыра, иара аруаагьы, иара ауааԥсыра нызаахаз ауас. Иахьатәи аамҭазы аинститут аҟны иҭырҵаауеит аԥсуа иқәра анҵыра ду зыбзоуроу. Уи инаҷыданы хәхырхарҭак рыла иҭырҵаауеит 19 наукатә тема, иаарласны ахьчарахь ицәыргахоит. Иара убас аинститут алагала даара иӷәӷәоуп ҳтәылаҟны ковид-19 аларҵәара анамаз аамҭазы. Ковид ианалага нахыс, ҳара ҳаинститут рџьабаа рлагалагьы даара идууп. Алаборант инаиркны адиректор иҟынӡа аус руан уахи-ҽни ҩышықәса. Иахьа шәахьнеилакгьы лабораториа цыԥхьаӡа ҳара ҳаушьҭымцәа роуп аус зуа. Асааҭ 2, 3, 4 рзы уразҵааргьы аус руан. Хаҭала Ахьӡ-аԥша аорден ланашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭа Матуа Алиса Заур-иԥҳа. Егьырҭ ҳусзуҩцәа зегьы аҳаҭыр дыргақәа, аҳаҭыр грамотақәа зегьы рыҭан. Уи алагьы рлагала, ҳара ҳаинститут рлагала даара идууп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут аԥҵоижьҭеи 95 шықәса аҵра аҳаҭыр азы жьҭаарамза 27 рзы имҩаԥысуеит аиубилеитә аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб Аҟәатәи аԥышәаратә патологиеи атерапиеи аҭҵаарадырратә институт 95 шықәса ахыҵра аколлектив ирыдиныҳәалеит. Аинститут жәларбжьаратәи аҵакы аиуит уаҟа имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ирыбзоураны. Есышықәса аинститут аҿы имҩаԥыргоз аԥышәарақәа есааира ирыцлон. Абраҟоуп раԥхьаӡа акәны аԥышәара иахьахысыз алаҵақәа, иара убас иахьымҩаԥгаз иеиуеиԥшым ачымазарақәа ралкааразы аҭҵаарақәа. Аинститут аспециалистцәа рыбзоурала апрограмма «Бион» ахархәарала иазыҟаҵан акосмос ахь идәықәҵаз раԥхьатәи амаамынқәа. Иара убасгьы аҵарауаа ирылшеит амедицина ахырхарҭаҿы аартра ҿыцқәа рыҟаҵара. Аибашьра аамҭазы аинститут ааха ӷәӷәа аҭан, уи ашьҭахьгьы аколлектив рыбзоурала аинститут еиҭашьақәыргылан. Александр Анқәаб аколлектив аусзуҩцәа ирзеиӷьеишьеит аҭҵаарадырраҿы ақәҿиарақәеи ашықәс рацәеи. Иара иазгәеиҭеит, аколлектив иабзоураны Аҟәатәи аԥышәаратә патологиеи атерапиеи ринститут жәларбжьаратәи ҭҵаарадырратә центрны ишыҟало. 30 шықәса ҵит Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан Дед ҳәа ахьӡшьаразы измаз Борис Ԥачлиа игәыԥ иалаз аибашьцәа реиҳараҩык ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҭадырхеижьҭеи. Агәыԥ хынҳәны иаауан Очамчыра ақалақь ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылара анлҵшәадаха ашьҭахь. Афырхацәа ахьҭахаз аҭыԥ аҿы игылоуп абаҟа. Уи амҵан ари амш аҽны ашәҭқәа шьҭарҵоит, иргәаладыршәоит иҭахаз афырхацәа. 90 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аҵарауаҩ Ермолаи Аџьынџьал. Иара аҭҵаарадырра адунеи аҿы ихатә ҭыԥ ааникылон. Ҷыдалагьы илаԥш ахын абжьара шәышықәсазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра аҭоурых. Инапы иҵыҵхьан аҭоурыхтә аԥсуа ҭҵаара априоритетқәеи Аԥсны ақьырсианра аҭоурых аԥсуа ҳәынҭқарра ртитулатура реиԥш иҟаз аусумҭақәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи иазку аочерк авторс даман. Ермолаи Аџьынџьал еснагь хьаас иман амилаҭтә наука аҳаҭыр ашьҭыхра. Ишәыдаагалоит аҵарауаҩ Ермолаи Аџьынџьал игәалашәара иазку анҵамҭа. Ермолаи Кьасыгә-иԥа Аџьынџьал аамҭа анимаз лассы-лассы даҭаауан ари аҭыԥ. Игәы ззыбылуаз, иблахкыгоу аԥсабара аԥшӡара акәмызт. Уажәы ари аҭыԥ аҿы уарҳалҵас ишьҭоуп ашьац иаҵәара. Аха Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа араҟа Аԥсуа ҭҵааратә институт архив ахыбра ыҟан. Уаҟа еизган аԥсуа милаҭ рҭоурых аазырԥшуаз хәы змаӡамыз архивқәа. Урҭ зегьы ццышәхеит, ақырҭцәа ирыблит. Зыԥсҭазаара зегь аҭҵаарадырра иадҳәалаз Ермолаи Аџьынџьал иԥсы ҭанаҵы хьаа дуны ицын уи ахҭыс хлымӡаах. ауаҩы зархив рбылуа, зинститут рбылуа, ас ианизныҟәалак, имчқәа шаԥсаҟьо, имилаҭтә ресурсқәа шаҿаҟәо дырноуп ишыҟарҵаз азыҳәан, абри геноцидк аҳасабала иаҳзыруз аҭоурых ҭҵааны, убригьы адунеи жәларбжьаратә конвенциақәа, Гаагатәи аконвенциоума, даҽакума, Рерих аартәома, хкы-хкыла иҟами, убырҭ зегьы ианрааланы, иҭҵааны, документ ҳасабла ишьҭеиҵеит иара иброшиура. Еснагь дашьҭаны апрокуратура иҳәон, анахь иҳәон, абри адунеи иаҳарҳароуп, иҭаҳҵаароуп, ицәыраагароуп иҳәон. Иара ибзоураны абри 7 шәышықәсатәи аҭоурых дзышьҭаз нахьхьи аахыс ҳара еимактәыс иҟоу ирыма иҳзыҟарҵаз дара ақырҭуа ҵарауаа, абри иара ибзоураны убрахь рхы ирхеит аҿарацәа, ԥыҭҩык иахьагьы еиҵагылеит аҿарацәа. Амедиевистика ҳәа изышьҭоу аҟны рхы ахырхарҭа иалеигалон иара, ус ҟазшьас иман, абри уара уалагароуп, уара абра уцароуп, убра мрагыларатәи аҭҵаара аинститут аҿы Владислав Григори-иԥа дахьыҟаз убрахь шәхы шәырхароуп, анахь шәхы шәырхароуп ҳәа абри иашьҭеиҵон аҿар. Ермолаи Аџьынџьал аҭҵаарадырра адунеи аҿы ихатә ҭыԥ ҷыда аникылон. Ахьӡыргара ахаангьы иашьҭамыз ауаҩы аԥсуаа рҭоурых, ретнологиа уҳәа ахырхарҭақәа рҿы иаԥиҵеит зыҩаӡара ҳарақәа аусумҭақәа. Урҭ рҿы иааирԥшуаз ахшыҩзышьҭра иаман мыц зымҳәаӡо ахыҵхырҭақәа. Иара илаԥш ахын жәларбжьаратәи адипломатиа аҭоурыхгьы. Иаҳҳәозар, Москватәи ажурнал «Вестник древней истории» аҿы икьыԥхьын иҭҵаамҭа заа Византиатәи адипломатиа Кавказ иамаз анырра иазкны. Ермолаи Аџьынџьал еснагь хьаас иман амилаҭтә наука аҳаҭыр ашьҭыхра. Нам надо изучить, несмотря на них, кто там напишет, грузины напишут, самим надо с сегодняшнего дня в рабочее время за счёт государства, в университетах, в учреждениях, везде мы должны языками заниматься и создать вообще классическую такую, как сказать, восточных языков, я не знаю, в университете или и вообще, как я говорил, может, начнём с классической гимназии. Ахыҵхырҭақәа ҳәа изышьҭоу жәытәӡатәиқәа ҭиҵаауан, дашьҭан уахгьы-ҽынгьы ацәашьыркыла иԥшаауан. Жәытә, аҿатә, антикатә хыҵхырҭақәа уҭахума, уаанӡатәи ахыҵхырҭақәа уҭахума, Џьамтәылатәи ахыҵхырҭақәа дрышьҭан, еснагь хьаас иман абри аџьам бызшәа здыруа аҿар ҳааӡароуп ҳәа. Избанзар, убра иран, Џьамтәыла иҟоуп ҳара ҳҭоурых атәы зҳәо. Аихаԥсыхә акульт аԥсуаа рҿы ҳәа Италиа иара дзымцеит, уахь днаԥхьан аконференциахь, аха тезис ҳасабла адунеи жәларбжьаратә симпозиум аҿы абри иазкыз аихаԥсыхә. Итал бызшәала, англыз бызшәала, францыз бызшәала тезис ҳасабла убра иҭрыжьхьеит. Аԥсуа музеи, ҳәынҭқарратә музеи иазку инарҭбаау очерк шәҟәны иҭижьхьан, «Изображение Диониса на абхазском паласе XIX века» ҳәа ииҩыз астатиа, «Античность и античные традиции в культуре народов Советского Востока» ҳәа иҟаз аизгаҿы Москва убра иагәылаҵаны иҭрыжьхьан. Ус еиԥш иҟоу ажурналқәа, аизгақәа абри асовет аамҭазыҳәан аелита ҳәа изышьҭаз аҵарауаа иалахәыз убарҭ русумҭақәа ракәын иркьыԥхьуаз, аха убриаҟара аҵакы ӷәӷәан, актуалра ӷәӷәан иусумҭақәа убыс еиԥш иҟаз ажурналқәеи аҭыжьымҭақәеи рҿы иадырбон. Ермолаи Аџьынџьал иқәлацәа рзгьы, иеиҵбыз рзгьы ҳаҭыр зқәыз, зажәа иазыӡырҩуаз уаҩын. Иара инапы злеикызаалакгьы ицқьаны ишахәҭоу еиԥш инаигӡар акәын, игәаанагара аахтны иҳәон. Иҟоуп шьоукы ахӡыргара азыҳәа ажәлар реизара анинеиуа. Дыҟоуп ҽаӡәы, зегьы ираӡоит, днаудгыланы, акгьы дацәымшәо, дацәыԥхамшьо, иаҳа ихадоу аԥсуара шакәу, аԥсуа ҳәынҭқарра шакәу, аԥсуа ҭоурых аиқәырхара, абызшәа аиқәырхара шакәу удырратәы, угха иаразнак иуеиҳәоит, уҭахызар иудкыл, уҭахызар иудумкылан, ицқьаратәы. Ермолаи дыздыруаз, иааиҳәоз азыҳәа аӡәгьы дицәгәааӡомызт, избанзар ауаҩы иаартны аиаша ҳәашьа дақәшәо, иара изын иаҳа аԥсҭазаараҿ ихадоу, иара ихигахо аԥсҭазаара ан зегь дырны иануҵеиҳәа, Ермолаи дҩызахон. Ермолаи димаӡамызт убас еиԥш исықәло, сара исзааигәоу, сара исыцныҟәахьоу ҳәа акәымкәа, изызҳауаз аҿаргьы абарҭ ражәа дацклаԥшуан. Ермолаи Аџьынџьал кыр шықәса амилаҭ музеи аҟны аетнологиа аҟәша анапхгара азиуан. Еиҿикаауаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны, аҳәынҭқарратә музеи ахь иаагоуп аԥсуаа рыбзазашьа узырбо, аетнологиа аҷыдарақәа бзианы изныԥшуа, аԥсуаа анкьа рхы иадырхәоз амаругақәа. 20 шықәса инарзынаԥшуа аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы аус иуан. Адунеиаҿ ҳара ҳазлахәхаз асовет ҳәынҭқарра иҭнажьуаз атехника, мамзаргьы даҽакы, ушьҭа жәытәла иааҳгоз ҳкультура ҳнапаҿы иҟамыз иаҳҵәахыз. Абарҭ зегьы дрылаланы иаҳҳәап, ҳаԥшьоума, ныҳәак атәума, мыругоума, иарбан ауасҭара иаҵанакуазоума, абарҭ зегьы ааганы амузеи иеиҭон аекспонатқәа акырӡа ихаиртәааит. Ермолаи Кьасыгә-иԥа иԥсадгьыл азы илиршаз атәы ҭыхымҭа кьаҿк аҿы арбара уадаҩуп, уи инысымҩа беиоуп, игәылҭәаауп, иҷыдоуп. Убасҟак иԥхареи игәыбылреи ажәлар иаҳзынижьит. Иара иусумҭақәа зегьы еидкыланы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ианаршьеит ҳаҭыр зқәу доктор ҳәа. Иара Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара ианашьан. Иара дзыԥсаз иҵегьы, аиаша ҳҳәап, иҵегь ыҟан аҳәынҭқарра аҟны иазгәаҭатәыз, аха аамҭа инамырҟаҵеит, аамҭа иаҳнамырҟаҵеит, Ермолаи зегь раҵкыс еиҳау ахьӡ, ажәлар ргәыбылра еснагь ргәаҿы иаанхоит. Ермолаи Аџьынџьал иҿыцу Аԥсны аполитикатә ҭоурых аҿы даанхоит. Иара иҭынхаз, инапы иҵаҵаз иусумҭақәа абиԥарақәа еимардаратә ирзаанхоит. Жәаҳәарада, иара дыздыруаз есқьынгьы аҵарауаҩ нага иажәақәа, ихәыцрақәа, ихьааи игәҭыхеи, ихьыԥшым Аԥсынтәыла иадҳәалаз иара игәыӷрақәеи рыцзаауеит. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ермолаи Аџьынџьал Аԥсны Жәлар Реизара аҩбатәи ааԥхьара адепутатс дыҟан. Жәлар Реизара ахада Лаша Ашәба Ермолаи Аџьынџьал иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы адышшылара ҟаиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп Ермолаи Кьагәса-иԥа еснагь ихатә граждантә позициа шааирԥшуаз. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далахәын. Ермолаи Аџьынџьал Жәлар Реизара ауаҩы изинқәа рзы акомиссиа далан. Уаҟагьы иара иажәа акыр ихадан ирыдыркылоз ақәҵарақәа рҿы. Ермолаи Аџьынџьал ианашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Уи игәалашәара лаша дыздыруаз зегьы ирыцзаауеит ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Урыстәыла асанитар-епидемиологиатә усбарҭақәа 100 шықәса рхыҵра иазку аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа дрылахәуп. Уи мҩаԥысуеит Москва жьҭаарамза 6 инаркны 28-нӡа. Еиҿкаахоит Урыстәыла зегьтәи аепидемиологцәа, амикробиологцәа рнаука-практикатә еилазаара 12-тәи аилатәара. Иара убас 13-тәи Урыстәыла зегьтәи агигиенистцәа, токсикологцәеи асанитартә ҳақьымцәеи реилатәара. Аусмҩаԥгатәқәа ирылахәуп Аԥснытәи аделегациа. Уи аилазаараҿы иҟоуп ареспублика асанитар-епидемиологиатә усбарҭа аҳақьым хада Алла Белиаева, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гәыниа. Асиездқәа русура иалахәуп асанитар-епидемиологиатә хырхарҭаҿы аус зуа Урыстәылатәи аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыжьхоит атезисқәа реизга, еиҿкаахоит аекспозициақәа рцәыргақәҵа, аинфекциатә чымазарақәа рыхәшәтәраҿы ахархәара змоу ҳаамҭазтәи атехнологиа ҿыцқәа ирықәшәо ахыхьчагатә маҭәахәқәеи адиагностикатә еиқәыршәареи рзы амыругақәеи нагахоит ацәыргақәҵахь. Жьҭаарамза 27 рзы аԥсуа бызшәа амш азгәарҭоит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра адырра ҟанаҵоит жьҭаара 27 асааҭ 11 рзы Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿы ишымҩаԥгахо адиктант. Уи рхы аладырхәырц рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Аиааира зго изы иазгәаҭоуп аҳамҭа хада 20 нызқь мааҭ аԥара. Иара убас 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа рзы хазы Zoom аплатформаҿы онлайн диктант мҩаԥгахоит. Иалкаахо ашкол хәыҷқәа аҳаҭыртә шәҟәқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи ранашьахоит. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа телехәаԥшрала онлайн адиктант аԥхьара мҩаԥгахоит жьҭаара 27 аҽны асааҭ 11 рзы. Уи рхы аладырхәырц рылшоит зхы аԥызшәарц зҭаху зегьы. Анаҩс сааҭк ашьҭахь аԥсуа телехәаԥшра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра асаитқәа рҿы адиктант атекст ықәыргылахоит. Адиктант зҩыз аҭагылазаашьа роуеит ирҩыз агәаҭаразы. Иҳаҩсыз ашықәсазы иԥсҭазаара далҵит агәымшәаразы амедали Леон иордени занашьаз Беслан Агәмаа. Иара аԥсуа милаҭтә хақәиҭратә қәԥара далахәын. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра даветеранын. Очамчыра ақалақь аҟны инхоз Беслан Агәмаа иахьагьы уаҵәгьы ргәалашәараҿ даанхоит дыздыруаз, аус ицызуаз, иара аԥсадгьыл дапатриот иашан, уи иахьыԥшымразы аагара акәын еснагь гәҭакыс имаз. Беслан Агәмаа ақалақь Очамчыра аҟны имаҷӡан аԥсуаа инхоз. иара инхозгьы зегьы активны иӡамызт, рацәак, аха Бесик ипозициа аԥсҭазаара аҟны активны иааирԥшуан. Афорум анеиҿаҳкаа иаразнак далалеит. Нас абри аголодовкақәа, забастовкақәагьы амаз предприятие заҵәык, хеилак заҵәык Очамчыра ақалақь аҟны азабастовка еиҿызкааз Бесикраа роуп, абри ачаифабрика аҟны аус иуан усҟан, актәи ачаифабрика аҟны. Убырҭ еиҿыркааит азабастовка. Аибашьра иалагаанӡа есқьынгьы еизарак ыҟоума, еицәажәарак ыҟоума, зегьы дрылахәын. Ихатә позициа иман. Ипозициа азыҳәангьы мыцхәы дықәԥон. Ипринципқәа рацәан, аиаша уҳәозар. Аибашьра ианалагагьы иара дабиԥа заҵәын. Аха нас ари ус рҳәон, абиԥа заҵәы аибашьра дымцар ауеит, егьиуеит ҳәа, аха Бесик даангылозма, аибашьра дцеит, Мықә апозициа аан деибашьуан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Очамчыра ақалақь далҵны ианшьцәа рышҟа Ҷлоуҟа дцеит, абџьар шьҭыхны иҩызцәа дрывагыларц азы. 89 шықәса рзыҳәан абри аиласрақәа анаҟала, убысҟан иахьааигаз, иахьааизаз уаҩы изымдыруа, абџьар ԥшааны, сеибашьуеит ҳәа Алӡга ацҳаҿы инеиз усҟан дхәыҷын зынӡа, убрагь дрылан. Уи ашьҭахь, иан рыцҳа иара ида аӡәгьы длымамызт, абри схәыҷы изҳаны аԥхьаҟа аҭаацәара данналала ҳәа, Хьымаҭәагьы инаркны, сҭацагьы ҳәа лара дшқәыԥшыз лдунеи лыԥсахит, 52 шықәса дшырҭагылаз, абри зегьы еизганы илыман. Аибашьра Аԥсны ианыҟала, иара ихала заҵәык иакәын, иангьы иабгьы игхахьан. Аҩызцәа ақалақь иалҵны ицоз, уаала, Бесик ӷбала Урыстәылаҟа ицаз ыҟоуп, аӡәгьы игәы иалымсааит уи ахеиқәырхара ҳәа, аха аамҭа аҭагылазаашьа ус иҟан, нас усынтәи иааны ари амра аҭашәарахьтәи афронт ахь еибашьқәозгьы ҳдыруеит, аха иара имуӡеит, далҵны саншьцәа рқыҭахь сцоит, убра срыцеибашьуеит ҳәа далҵын Ҷлоу днеит. Ухьымаҭәақәагьы ишьҭухра иазысҭаху аибашьра ицо, сыҩнашә ныдҵан сааит, иҳәеит, аҽны инаркны аибашьра ихы азикит. Аиааира ашьҭахь Беслан Агәмаа аус иуан Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩс, анаҩс араионтә еизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс. Дыздыруаз иҩызцәа изларҳәо ала, аусқәа зегьы рҟны дҿырԥшыган. Иара иҷкәын дышқәыԥшӡаз машәырла идунеи иԥсахит, иԥҳа аҭаацәара далоуп. Аԥсадгьыл ахьчараан илшамҭақәа рзы Беслан Агәмаа ианашьоуп Агәымшәаразы амедали Леон иордени. Даур Инаԥшьба, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 27 рзы имҩаԥысраны иҟоуп изаамҭанытәу жәлар реизара аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылоуп 16 зҵаара инареиҳаны. Уахь иаҵанакуеит 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьети, жәлар реизара алхрақәа рахь аконституциатә закәани, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә баџьи рзы азакәани рыпроектқәа аԥсахрақәа ралагалара уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаара амза 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 9-14, ҽынла 18-17 градус ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.